Цӕгат Ирыстоны пъӕлицӕйы кусджытӕ цӕствӕлдахджыты гӕдымитӕй хъахъхъӕнынц республикӕйы цӕрджыты. Фӕлӕ фыдгӕнджытӕ нырыккон царды уагимӕ ӕмдзу кӕнгӕйӕ, иу хаттӕй иннӕмӕ ӕрхъуыды кӕнынц ног фӕзилӕнтӕ ӕмӕ системӕтӕ. Уыдон руаджы рафтид кӕнынц адӕмы дзыппыты. Цымыдисаг ма уый у, ӕмӕ фыдгӕнӕг иу горӕты афтӕмӕй йӕ бон у бахъыгдарын мингай километр дарддӕр дзы чи цӕры, ахӕм адӕймаджы. Уыимӕ ма зонынц хъазын адӕймӕгты ӕнкъарӕнтыл дӕр. Цӕмӕн афтӕ зӕгъын, уый бамбардзыстут, нӕ дарддӕр ӕрмӕгмӕ куы бакӕсат, уӕд. Ӕрӕджы 71-аздзыд пенсионер Милитина Гусевамӕ ӕрбадзырдта ӕнӕзонгӕ нӕлгоймаг. Йӕхи схуыдта пъӕлицӕйы кусӕг. Куыд ын загъта, афтӕмӕй, дам, йӕ хъӕбулы хъӕбул фыдракӕнд сарӕзта. Ныртӕккӕ, дам, ын тӕссаг у ахӕстонмӕ бахауынӕй. Ӕнӕзонгӕ нӕлгоймаг ма Милитина Гусевайӕн загъта, кӕд бӕлвыргонд банчы картӕмӕ 88 000 сомы рарвита, уӕд ын йӕ хъӕбулы хъӕбулы ссӕрибар кӕндзысты, зӕгъгӕ. Сылгоймагӕй абон дӕр нӕма ӕмбары, нӕлгоймаг ын кӕцӕй зыдта йӕ хъӕбулы ном, мыггаг, уый ма ма кӕм ахуыр кодта, уый дӕр. Вот это внук. Мӕ зӕрдӕ тынг ӕхсайдта, алыхуызон хъуыдытӕ мӕм сывзӕрд, куыд сарӕзта фыдракӕнд, зӕгъгӕ, сабыр ӕмӕ ӕгъдауджын лӕппу куы у, уӕд. Нӕлгоймаг мын афтӕ зӕгъы, ныртӕккӕ телефон дӕ хъӕбулы хъӕбулмӕ ратдзынӕн. Райстон хӕтӕл ӕмӕ мӕм кӕуын хъӕлӕсӕй дзуры, нана, нана, ӕхца сын рарвит, зӕгъгӕ, кӕннод мӕ ӕрцахсдзысты. Фӕтарстӕн ӕмӕ сыл баууӕндыдтӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ мӕ бынаты алчидӕр афтӕ бакодтаид. Цӕстфӕлдахӕджы азары ма бахауд 63-аздзыд сылгоймаг Ольга Алексеева. Уый дӕр телефонӕй мӕнг пъӕлицӕйы кусӕгимӕ дзырдта. Уый сылгоймагӕн фӕхабар кодта, йӕ хойы лӕппу фыдбылызы кӕй бахауд. Сылгоймаг фыццаг фӕдызӕрдыг, фӕлӕ хӕтӕлы йӕ хойы лӕппу ӕмӕ хойы хъӕлӕс куы фехъуыста, уӕд уайтагъд сразы 500 000 сомы арвитынмӕ. Фӕстӕдӕр куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй йӕ хойы хъӕлӕс фыдгӕнӕг раздӕр ныффыста диктофонмӕ. Нӕ горӕты уынгты арӕх фенӕн ис сӕрмагонд сыфтӕ, цӕстфӕлдахджытӕй хи куыд бахъахъхъӕнӕн ис, уый тыххӕй. Уӕдӕ пъӕлицӕйӕгтӕ дӕр арӕх саразынц профилактикон мадзӕлттӕ. Фӕлӕ телефонӕй хъусын мӕ хойы хъӕлӕс, пъӕлицӕйы хайады стӕм, зӕгъгӕ. Иннӕмӕй та мын фыдгӕнӕг зӕгъы, мӕ хойы фенӕн мын кӕй нӕй ӕмӕ уӕд хъуыддаг нӕ сырӕздзӕн, зӕгъгӕ. Уымӕ гӕсгӕ ницыуал загътон. Ацы цауы тыххӕй Тюмены мидхъуыддӕгты кусджытӕ байгом кодтой уголовон хъуыддӕгтӕ. Куыд сбӕрӕг кодтам, афтӕмӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕрвыстой мӕнг хыгъдтӕм. Слестгӕнӕн мадзӕлтты руаджы рацыдыстӕм фыдгӕнӕджы фӕдыл. Уый разынд 1979 азы гуырд нӕлгоймаг Тюмены цӕрӕг, ныртӕккӕ бады ахӕстоны. Барадхъахъхъӕнджытӕ сбӕрӕг кодтой, фыдгӕнӕг-иу цӕрджытӕм цы дыууӕ телефонӕй дзырдта, уыдон. Нӕлгоймаг йӕ аххосыл басаст, азымджын ӕй кӕнынц фараст фӕлитой хъуыддаджы ракӕнды. Уымӕй уӕлдай ма слестгӕнджытӕ дарддӕр бӕрӕг кӕнынц, ӕндӕр ахӕм хъуыддӕгтӕм ма исты бар дары ӕви нӕ. Цӕмӕй цӕстфӕлдахджыты гӕдымитӕй адӕмы бахъахъхъӕной, уый тыххӕй Мӕздӕджы районы пъӕлицӕйы кусджытӕ дарддӕр дӕр араздзысты профилактикон мадзӕлттӕ. Ахӕм хуызы ӕмбарын ныхӕстӕ адӕмы ӕдасдзинадӕн пайда кӕй уыдзысты, ууыл барадхъахъхъӕнджытӕ дызӕрдыг нӕ кӕнынц. Уазиты Зӕлинӕ, Бесолты Батрадз, ахӕм хабӕрттӕ.